mul on autos varukumm, lähen toome ära. Ai, aga see on 26 on ka. Oho, aitäh, valgust näitas. Või toome ära 26. No aga me tuleme, meil on kolm punkti. Me saame... Ei, see me ei tule siia tagasi. Tuleme ju. Kolm punkti siia tagasi. Ei tule, ei tule. Oleks nüüd kohe minema toome. No mina, sa võid kõik tuuga. Me juurime siin seda. Ma ei tea, kus ma su võtme kätte saan. Kus su võtja? Kus su võtja? Ei, lähme koos, see on su väga valmis. Kui tule Tauno rattar, käime ära, Tauno teeb lõpu. Lähme. Saame siin kokku.